Pem tag tom. Ua tag sab no mas sab no ua tau tsis tau kav chawj. Tuaj no xwb mas ze hauv qab mam li tuaj hauv plaws no. Tej qhov tiaj ntawd los mus rau puag nram qab roob no mas yog tau mas nws mam ib zeg nrad no. Yog qhov no av txhub ntau hoo mus tsis tau mas mus kiag ntawm yawg lub pas ntses ko, ntug pas ntses ko mus. Mus mas ntshe tsam qhov no nws pob. Yog. Qhov no mas yog tau mas tau, tsis tau mas yeej yog yuav ze hauv pas ntses mas yeej kav qhov dej hauv mus. Yuav qhov dej lub pas ntses hauv ko mus mas nram kuv lub mas txhub me ntsis, txhub ib zag no, txhub ib nrab mas. Qhov ko nyam ntag, kiag tsob es ntoo dej, ntoo dej tias ntoo ko nyam thiab os, mam sim mam mus thiab. Qhov no tau ob zeg, kuv yuav ob zeg xwb na, yog zeg no loj na. Zeg no rau roob puag nrad, cov av no mas xa pob nram no huv. Mas yog tau kuv yeej ob zeg xwb na, zeg no thiab zeg hauv mas yuav kiag qhov dej hauv xwb mas. Nws tsis yuav dej ntau, zeg saum roob no mas tuam los. Ntau zog los. Ib zeg txog no mas ib zeg txog no thiab mas, zeg puag hauv mas thiaj ntsig puag nrad thiaj tau mas faim ib ob peb zeg plaub zeg. Ib zeg no mas faim ib zeg no mas yuav los txij koj zeg hauv na. Ntawm qab koj zeg qab ko mas ib txiv theem hauv ib zeg no raws roob nrad thiab mas, zeg puag nram mas nyob nrad mas thiaj ntsig lees los puag hauv. Tej peb zeg xwb os. Peb zeg mas nrad txog ntau thiab. Txog ntau. Ib zeg txog no mas txog nrad mas, koj yuav lub dej puag hauv koj ntsia hauv hauv mas yog koj yuav tus dej mas tseem ti zog hauv thiab mas, puag nrad mas txog ntau thiab. No mas yeej tes ob tsob cuab thoj thiab tsob niag paj tshau tsob huab ncua ko los mus. Zeg puag nrad, puag nrad xwb, puag nram qab roob puag nram qab maiv xwb na. Puag nrad tuaj xwb na. Mas ib ob peb plaub plaub zeg. Ua zeg ntau zog mas cas kuv ntswg tshuab siab. Nrad tog no mas yog koj yuav ntag no koj ib zeg no, ib zeg ko hauv no ib zeg nrad xwb mas, txog nrad mas txog ntau tiag. Koj saib qhov no qis ntawm no, no mas nyob siab mus ntawd. Yeej raws raws li txoj kev no, txoj kev no los mus tab tsis paub mas xyov tim tas, xyov tias ho yuav siab los yuav qis mas tej zaum txog nram no mas tej zaum ho yuav hais kom ib nyuag qis zog me me kom ua cas siab mas thaum koj deb ho los tsis tau thiab. Muaj lub ko ntsuas mas tej zaum tau. Tam no mas kuv saib teeb tsis tas khawb ntau, khawb me ntsis ntawm tsob ntoo maj los ib qho me tsis lias los no los xwb. Qis ham qis ho ze liaj nrad, ze dej nrad mas yuav nam tuaj pem toj. Nam tuaj pem toj kom cov dej ho mus tom thiab, puv los puv thiab. Li ntawd ces yeej yuav qhov qub xwb. Yeej qhov neb tham. Ub tham txog lub maiv xwb, lub maiv xwb mas yog ua ntawd ntxiv nrad mas. Tau ntawm lub maiv ko khawb seb av xub mus cas mas. Yeej tseem yuav tau. Cas kuv yuav tau ib zeg thiab xwb los. Cas kuv haus maiv luaj kuv zeg no. Tsis muaj thiab xwb mas yog qev thiab xwb mas ua qev tau mus li cas mas neb yuav mus li xya yim tsis ua xij xwb lauj. Koj ho pab xeej ntxiv ntawd thiab koj ho pab tau cas, tau has 27. Kuv hais tso yog neb ho kam thiab mas kuv tsis them kiag rau es kuv teev laiv ib tiam rau neb mas 28. Yog neb ho tias tsis tau nyiaj yuav txoj kiag no. Koj qhov no twb ntau ntag, tsis zoo cov mas nws tsawg mas tshoob tshoob toj pem txaus na thiab no xwb mas koj li tsis txaus tag mas. Vim nws tseem ntawm toj tod thiab mas yuav tau nyiaj mus them qhov tod lawv thiaj pub nyiaj ntxiv los thiab na. Kuv mas kuv xya yim xyaum tab, ib yam li kuv yuav tau xya yim xyaum tau os. Muaj thiab mas kuv kuj mus qev thiab xwb. Nyiaj mas ces koj lam ces muaj maiv muaj nyiaj tab mas. Maiv, maiv niam ua cas maiv kuj yuav noj nyiaj li. Mam li qev seb puas tau, mam li mus qev seb hais mas hais xya yim xyaum na mas qev seb puas tau ib qho li os 10 xyaum tej. Pab 28, 28 yuav koj tau ib qho ntxiv seb. Kuv tau 10 xyaum tej rau ib, ua nyiaj toj xwb tau koj qhov. Tsis tub mas khawb pem no mas cav nói chung là ntawd txog ntawd yeej plaub zeg ntawd mas mam khawb ib zeg nrad ntxiv xwb. Nyiaj ntawm koj mas yeej tau ib zeg luv luv ntawm koj maj maum koj xwb. Ntawd mas wb mus khawb yog qhov ntej no, yog tuaj tsev tag mas koj kwv npaj ces koj mus tej tau ntshe tau nyiaj tau nyiaj ces wb tuaj mus, tau nyiaj tuaj kuv mus yuav toj ces wb khawb. Nrad mas ib pliag tej zaum ib ntsis tsam twb yog los pem no ne. Nrad mas khawb kiag ib pliag mas yog los yuav tias tsis yog mas yuav ua koj qhov no ntej mas tag mus nram tsis zoo cov mas wb cia mus tsev xwb. Tsis zoo qhov no khawb tom qab kiag mas wb khawb no tas mas wb khawb mas wb rov qab nqis kho tod tas, kho rau zaum tas peb nce tuaj mas wb rov qab hla tid xwb. Twb yooj yim. Liam, kuv pab wb thiab, yug txom nyem dhau. Txom nyem tiag lauj. Pom muaj maiv lawv tsis muaj nyiaj rau qhua thiab mas, puas hais hnab nyiaj mas los nqa tsis muaj ib txheeb nyob hauv hnab nyiaj kiag. Maiv no, maiv kuv tsis noj nyiaj maiv thiaj ua tau. Tsis noj nyiaj mas ua tau. Maiv kuv noj nyiaj, maiv kuv noj nyiaj thiaj ua tau. Ib ntsis neb los neb khawb nrad tas los wb tsis nyob tes neb los tes neb cov tshem xov dej ntawm ko. Yuav mus khawb av na, yuav khawb lub roob no tag nrho na. Khawb na, yuav mus khawb rau lub tsev pob nram no. Khawb tag nrad yuav los khawb tij laug li qhov no na. Khawb lub roob no tag nrho rau puag pem rau qhov kuv tso rau nej saib tag los na. Hnub no ces tuaj khawb ntag na. Khawb av na. Mas yog nqe hav nrad na. Puab nrad. Puab nrad. Ces zaum toj thiaj mus tau. Yog qab kuv mus tau tab sis yog qab mas tau khawb. Theeb tau ib nyuag zes, ib zes qhov no tod ntag, av thiaj txhub, tawm txhub me kev mam li hu thiab mas, txhub me mam li hu thiab mas, av mas yeej zoo yam kuv zes no. Av mas zoo yam kuv zes no. Tshum kiag saud, muab tus pas nqa kiag saud. Tab tom zoo nqis no nrad lawm.